Agi ti Sarsarita ni Lola Angela. Bueno ubing, agulime, kanagtal na kayon. Taerogi tayon, ti Sarsarita tayo anapauluan. Ti anliniwan, ti kamelyo. Naamuan ti maysa abaknang ani Hosyante, nga adadakkel a kamelyo ni Jose. Nabayag nga minen a plano na ti agdurong ijay syudad, tapno isukat na dagiti naurnong a balitok iti kwarta. Kasapulan na ti mangitulod ken kuana, amapan ijay syudad. Katgapo ta nakita na ti kamelyo ni Jose, naginteres daytoy. Iti maysa nga aldaw ket Talaga na biruk ako ti mangitulod kanya kay syudad. Ada kamelyom. Kaya't ko abayadan. Nasaya at mo't no nagustuhan ti kamelyo, gayom aniguasyante. Ang kinaawatan tangata iti presyo. Ti presyo, abang ko iti dayta a kamelyom. Wan gayom. Sa gasot abukol ti balitok, ti kayat ko nga ibayad mo kanyak. Anya, nagadumot taon? Mano kadi abukol ti balitok, deta ilugan mo iti bukot ti kamelyo. Sangapulo aribo abukil ti balitok. Amin. Manula ang mat, kid dawak asang gasot abukol ti balitok. Basit laang dayta. Awan ka din ti sabali ang mabalin nga abangan na kamilyo. Mangkita ka iti sabali. Ikan ka iti gundaway mong agpili. Ngam awan ti makitam asabali. Nawaya ka latang agsubli. Talaga amang kita iti sabali. Nanginauna itikid-kid daw mabayan. Apay a pinagawid mo dyan, negosyante? Kuripot mat. Saan nakano akabaalan nga ito dyan sa nga gasot a balitok? Nga pangabang na iti kamilyok. Ay, sayang matday jay no saan ta matagi kwa di sa nga gasot abalitok. Talaga asayang. Anya ngay no saan nakayat. Angam saan ka amadanagan. Mamati ak nga agsubli dayjay a negosyante. Taapay anak ko nam dayta. Awan mo ti sabaling agpapaabang dito'y iti kamelyo na. Amas nabababang iti presyo. Amangan no mas nangingina pa iti singirda. No maamuan da amay sa negosyante dayjay. Ayuwanan niya. Tiko na siguro. Makalaka iti sabali. nagnginan ti singirday ta aman nalon. Huwag nga ron. Di na pa'y pulos kayo ti agpatawar. Magkita ka iti sabali amang itulod kan ka. Ay, kapilitan. Ket Nanginamot lang ti singir dagiti daduma. anya. Isu, kapilitan na nandiyan kamilyo na dyan manalong ti abangak. Oh, Ah, anya ngay nga rod no kasta. Ano sam abayadan iti sangagasot abukal ti balitok. agsubliak iji balay da intun bigat metla. Nagsubli ka, gayom. Abangak ti kamilyo. Kunak tumat kan ka. Mabalin ka di nga intun bigat metla. Agdalya sa takon. Sikati matungpal. Ang nasken ama ited mo ti buo abayad mo. Saan ka di mabalin? Nakagudwa pa'y latited ko. Ladingitak gayom. Saan amabalin? Buo ti kayat kong ited mo. Sige. Ited ko amin intun bigat. Kun adapay ti maysa a kondisyon ko. Anya man anday ta? Nasken a sumurutak iti panagdalyasat mo. Anya? Siyak lang ti makaawat no anya ti kasapulan ti kamilyo. Siyak ti makaamo no kaano apakanon ken painuman.
Kano kasapulan na nga ginana. Oh, Jak ipalubos nga itugot mo ti kamilyok nga awanak. Gayam. Nagadumatan ti kondisyon dayta aman nalon. marurudak. Dojak la kasapulan nga agpasyudad. Jak kayat nagita kondisyon na. Ang, di mo ka din napanunot. Amas nalaglag anti panagdalyasat mo. No sumurot ti akin kukwa iti Camilio. Apa yan ako nam dayta? Saan mo napagproblema anti ipakan mo? Ken ti inuman ti Camilio. Addan jeman nalo namang pakan ken kuana. Sabagay matid diya. Iso nga umanugot ka no sumurot jeman nalon. Panunutem nga imbes asakit ti ulom. Makatulong kitdikan ka. Oh, anya lakay. Nakasagana ka din iti panagdalyasat yo iti dayjay a negosyante? Wan, nakasagana akon. Jay Camilio. Adamot lang naan anay abalunam akanan na. Adda. Jak mabalin abay-bayan titarakan ko. Ita nga aldaw ti panagdalyasat yo. Kayat nga rod asawan dayta. Nga ited ti negosyante ita, ti sangagasot abukal ti balitok. Wan, dayta ti saritaan mi. Ay na. Makaigamak matlangan iti balitok. Adu, abalitok. Tanga siyak tinangabang, siyak nga rutinasken nga agsaka iti Camilio. Kasta talaga, gayam. Ket, sikati mangukod, tas sikati akin kukwa. Numarigatan dayto kamilyo. Kasta talaga ti pasit ko. Para ukod. Alangarod, agdalya sa tan. Adayon tinadanon may nasakitan dagiti sakak amagmag na. Apay asandak pay laang apaginanaod. Saan da nga taan na bannog? Medyo isardang ko timag na. Tapno makadlaw da. Gayam ang negosyante. Aday pagam. Agsardo-sardo ngon amag na dayto kamilyo. Ket, anjay ta. Agina na tayo kumapay. Napanugon dayto tarakan ko. Saan tayo nga ginana? Ituloy tayo tagdalyasap. Tapno masulit mo dati, abang ko. Oh. Ala, ituloy tayo tagdalyasap. Nagmayat matan dagitoy lakom atela. Nangina dayta. Panagkunam ka di kat awan ti kwartak nga ibayad ko. Asino ka kadi? Amokmat nga asawa nakalaang tinano mo, aman nalon. Ammom kadi no manuti bayad ti kadayarda dayta atela. Mano? 5 abukal ti balitok. 5 laeng abukal ti balitok? Sangagasot abukal ti balitok timbati ti asawa kanya. Anya? Kabaelak abayadan dayta 5 abukal abalitok nga ibagbagam. No kasta. Asawam jaman nalon nga akin kukwa iti Camilio, anagluganan ti asawak anagpasyudad. Kasano nga mum dayta? Asawak jay negosyante anagbayad iti sangagasot abukal ti balitok, nga inaramat ti asawak a Camilio. Diyak pagarupan na may sakamat gayam a negosyante. Agpada kami iti asawak a negosyante. No kasta nga rod. Gatangak dayto atela. Kursonadak namin unay. Sige. Kasta ti pagsayaatan ti adda balitok na. Maalam amin akayat mo. Gapo ta addakat nga rod balitok yu. Talaga amabisin ako. Nabanugak pa yun. Adayo tinaggapuan nyo ako nam. Pudno dayta.
Kat dagitoy dua akaduak. Kanayon da nga agriri. Anya ti pagriririanda. Nukid dawan da ito'y among ko apan nalon no agina na kami. Kontraan mo't tinigosyante. Kaasi kamet tasi ka tinadagsen ti bagbagkatan na. Ay, aga semot ti kadagsan ti balitok ngaw awitek. Inayon mo pa iti kadagsen dayta negosyante ngaw awitem. Iti panagsardeng mi, nagsinungbat damanod. Adu pa'y adiskusyon tinapasamak. Panunutan da kumamet numabisin kan. Madamdamalaeng, kat ituloy mi manen ti agdalyasat. Adayupay ti dalya sa atin nyo. Sakbay ang makasangpet kayo iti syudad. Nukasta, adu pa'y arigat ti mapasarap. Kaasi kamet gayam kamelyo. Ngam anya nga rod kat day tamet ti trabahom. Agan anad kalatta no kasapulam ti tulong ko. Adda aklaeng ditoy. Agyamanak, gayam akamelyo. Akam timag na. Manalon! Apay gayam. Yati masapol mo. O paya bimuntog ang magnati kamilyom. Si Madot Sabutan. Saan mo ka di amadlaw? Timigsan ti singising ti init. Nukastoy apumigsa ti singising ti init. Nalaka amabannog dagiti kamilyo. Anya? Saan mo mat kumaasaplitan ti tarakan ko? Tapno pumarta ka magnaa. Tasayang ti imbayad ko. Oh, Uray siya, kat pudutenak. Kaya't kumatan ti agina na. sige. Agina na katagbati ka dito'y tenga ti disyerto. Oh, Kwarta laang at talaga ti adda dita panunot mo. Di ka pa'y paginanaan ti kadwam. panamot lang ito'y tarakan mo akamelyo sa dota. Hey! Hey! O pa si Mardeng ti kamelyom. Kunak matankan ka anabanugan. Agina na tayo pa'y kuma. Napudo to na talaga. Mabalin mo't gayam. Apaglinungan. Ti asideg ti kamelyom. Aglinong tayo ti aniniwan na. Itaak nga agina na. Di ka man pasalsali. Pumanaw ka dita. Sikat ti pumanaw. Ape ngay. Idurunak mo tan. Oh, Di nakagawan iti paglinungak. ape nga agawan ha. Iti paglinungan. Anay ko. Oh, anay. Sa anak nga agpaatiw kan ka. Ti kamilyo. Oh, Timarayan ti kamilyo. tingka tiliwan. Sayang timbayad ko. Sikat timang tiliw. Anya. Nasayaat mo't tawan ti paglinungam. Makamuha. Tawan mo ton ti pagtalon mo. Ayun na niya. Duwata amang tiliw iti kamilyo. Kamilyo! Agsubli ka! Agsubli ka! Siyak ti amo! Jakon kayat ti agsubli. Biro kak tigasat ko dito'y disyerto. Ado tirigat kan sakripisyok dito'y apanagdalyasat. Nasa isaya at laangan apo manawak. Kamelyo, papano, Si Kadayta. Juan, siya, umay ka. Apay akasla na bambanog ka. Intarayak ngamin dagiti dua akadwak nga agdaldalyasat. Anya, Naginagawan dati aniniwan ko ang naglinungan. Saan da ang nagkinaawatan. Kat nagdinanog na. unay matdaytan. Katap no maliklikan ti adu ariri. Timarayak laangan. Sa bagay,
Nasaysaya atan dayta ngay naramid mo. Umay ka, sumurot ka kanya. Mapantay jay ayan ti among ko. Talaan na ka ngagtrabaho ijay nalawa adagana. Nasingpot ka di jay among mo. Wen, pakanen ken paginanaen na ka anasayaat. Iso nga umay ka. Oh, kasanupay itan na makasangpot tayo di syudad. Kat awanan di Camillo. Mapan ka iti papanam. Kat agawid akmeten. Anya? No saan aga po iti kinaunot mo? Saan apo manaw ti Camillo? Isu abasol mo, tinapasama! Gapo iti panagsinsinubang ti manalon ken ti negosyante, ti maray ti Camillo ubing. Sinapulda ngem saan da anasarakan. No nagkinaawatan da kuma, nakasangpet da kuma iti papananda. Bueno ubing ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Elena Nudo. Iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknakman kayo, aggaget ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.